Palsintan lakwas king sablang nanu, makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu. Yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keya lang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku. Ay sasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king asaupan na ning kekang malagrasya. Amen. Pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Virgen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a novena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita. Ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu. Tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamanyugat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasa na ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku. Kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan king kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu na ing makapauli kaniting katlung aldo ning nobena. Makalusu katemu nanu dagul ing lugud nang Maria karing tau. E mu ku ing babawal, ngana kang Bernardita, ing tutukyan da ka ring kakaluguran mu, nune pagnasan ku pa ing dakal la ring taung ume keti. Ing lalung matas dili karing lelangan, ing lalung maling a paindu, ing Reyna ning banua, ing Indu ning Dios, mamaus ya, manenaya, at pagnasan na king maus la king pamanalangin. Uling masikanan yang tutu arapan na ning kasantu-santusan nang Anak, ban apakiabutan ing aduan na. Anak da ring tau, payali ko king keya ing lumapit king kayausan niting binang malugud a Indu, nung ing kekong kaisipan mitakpan ya pa king dalumdum ning kabalatungan, nung ing pilubluban yu makayungyung ya king miyayaliwang bage a makapikasala, nung ing pusu yu sisintangan ning pamyalungan ning marawak at makasumami yang kaibugan. Nung atin kong kaministilan at sasamalan na kong pangabalanan ning mangasiring tuksu, bakit e ye pulayan lapitan i Mariang mamaus alang tuknang kekayu? Iting Indu antimo ing patangal na kekataring ning kasalpantayanan. Papakit yang metung malagu, malugud ampong matimtiman a lupa, at pawagan na ning buri na ing lumapit tang magsantung king kalingapan na. Iting Indu pabatas na ing tula na karing kongregantes a pupuri parangal keya, at makatalaga yang munye dakal a grasya, lalung-lalu na karing mesabing kongregantes, salilung tang suklab king malamantu na. Makabilang tamu king ibat karin banua, lawan na katang mitmung pakalulu at pagpilitan nang apanusigan na katamu, nung apamatulan taya king masampat nang kaugalian. Isip-isipan tamu nung nanu ing sukat tang daptan, ba taya sang pamatulan iting kasantu-santusan a Senyora, at magtantu tang magbayung kayasalan. Pigunaman iting mebasa at aduan ing grasyang pagnasan kamtan kaniting nobena. Salese, lukluk tamu pu. Kaybat nang sinimbang Bernardita Kanitang aldo, 18 ya ing Pebrero, alas 6 ning abak, mine yang tinuru karin king gruta, kayabe ne itang mapiang babai karin Lourdes, ampong itang metung a anak king kongregasyun nang Maria. Minuna yang miras si Bernardita, tambing nang siniklod, pigmula neng pangadyan ing Santo Rosario, at miyuman-uman kanita, ikit ne itang aslagan a matindag a pasala ketang aspak na nitang batu, at saka ne linto kanita ing larawan a pepatilip. Dimdam na itang siwalang mamaus keya, at ikit na king itang patilip kikimut neng panyaus itang gamat na. O ita, nganang gingkas Bernardita karetang kayabe na, ausan na ku ba kung lumapit keya. Ikutang mu sa, ngara, nung e na buri ing abe mu keketi. I Bernardita mu kanita, linawe ne ing Birhen, at kaybat nita nganang mekibat, malyari kong mitagan. Detang aduang babai kayabe na siniklaud la, at sinindi de itang metung a kandilang mebendisyun a daralan na. Minuna yang linapit i Bernardita, antimo ing inawa da detang kayabe na. Layun neng kitnan nung ninu ya at nung nanu ing buri na. Ing Birhen tiniman ya, biklat no ring labi na at ngana, ing sabian ku kekayu e kaministilan isulat. Aduan king papunta ku keti aldo-aldo, kilub ning 15 aldo. Mangaku ke pung tupad, nganang Bernardita. Aku, ipangaku ku panuanan da ka, nganang minulit ning Birhen, e keti king yatu, nune ketang bie metung. I Bernardita e ne kewan yan panimanman itang patilip. Lingusan no retang kayabe na dapot apagumasdan na king ing Birhen, dinangat nang linawe ing panimanman na kanitang anak a makayagum king kongregasyon nang Maria. Ing Senyora lalawen na ka. Antonia, iti ing lagyu na nitang anak. Pekiramdaman nang mitmung tula itang amanu, mebie yang makaparati kaniting kapigaganakan. Ikutang mu sa, ngara kang Bernardita, nung makalingasngas keya ing abayan da kang papunta keti. Maryali lang mituki keka, nganang mekibat ning Birhen, at e mu ila, nune pati ring aliwa, uling bisa kung manakit a dakal a tau keti. Mumunang panalangin king katlung aldo. Kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, king pamipasalamat ku king e pabilang a nebangnan ku, pauli ning masikanan yung pamamilatan, lalung-lalu na uling migdalita kang tinipa ibat banua keti sulip. Ba mu kung ausan miyuman magdaun king kasuyuan keka, at pakidaun ku naman ding potensyas ku't panamdaman, at munang buri ku pa ing mate makalilibu bayu ke pikasalanan ing mal a Anak mu, ing menatbus kaku at kayap kung menatbus kaku at kayap kung alang angga. Mayapan mu sa, Indu ku, iting mayap kung kapagnasan, at daptan mu sa king maging tapat yu kung talasuyu keti king yatu, ba kung malyaring makipag-ari keka keyang banua, at ba kung kamtan iting lugud. Pangadyan ku reni ing makatuking Bapu Maria ampong panalangin. Siklaud tamu pu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king mal mung pamanampun. Minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mo sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a Indu da ring Birhenes, at ing agyaman ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king mal mung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakakalulung kayadwanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Latanyas king kalinis-linisan a pangakagli ning kasantu-santusan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen alang ditmang dungis king pangakagli mu, panalangin mu kami. Anak nang sarilinis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sarilinis ning Dios a Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sarilinis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sarilinis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sarilinis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sarilinis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sarilinis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sarilinis ning banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sarilinis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sarilinis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sarilinis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sarilinis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sarilinis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sarilinis, busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimban a sarilinis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul ning sarilinis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale ning sarilinis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sarilinis ding angeles, panalangin mu kami. Korona rang sarilinis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sarilinis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sarilinis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sarilinis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abogada rang sarilinis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sarilinis batbat ding Hereas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king katlung aldo. Ginu at Indu kung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanu dagul a lugud karing tau, migdalita kang pepakit ketang metung a kuweba, ba ming ituru ing anak at makalmang Bernardita. Panigapu ku pu keka ing pamatulan me sana ing pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino ampong makanono danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya. Barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan ding kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Talakad ta pu. Gosos king Birhen de Lourdes. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ulitan taya pu. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Lisyan na ing lungkut ampong kasakitan, a kepandigan na ning masamyung rosal. Lisyan na pablasang ing Birhen a malam, king tula at ine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layung ing pundung na mausan ing lidlad. Banung asalikut ding anak nang liyag, ampon ayampunan ding ingsil a palad. Layun king lalam ding maputing bitis na, ing meging pamuti, iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita, inyang kamumulan, meyuman ing lub na. Dapot pangakai mipabalik wasiat, leko na ing takut, nganing sinabi na. Lisyan na ing lungkut ampong kasakitan, uling ing Birhen king tula at ine titiman. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun kabud kadalpak da ring minlumang kamal a bitis nang Maria. Misapwak ya misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino at marimla. Yang larawan ing tula at kanuanan, a kenumang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati ding kalulung bulag, makatiman la at makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasedeta nang malungkut, a pematulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes, a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisiyang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o O Virgen a nuan, layun king pusu na maustang mitanam ing samang debosyon a kekang pagkalam, at pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu. At ing alang kabas at minlungang yumung pamitimtiman ning pangaindu mu. Uling ing tanda na patawad ngang tutu ning e mimusingan a pangakaglimu. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen ning Lourdes a kekeng Indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Virgen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Tauling panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Virgen Maria, misadya kang pakasautanan ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan, uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Son and Sheila Marie Castro and family, Mr. and Mrs. Thomas Woodward and family, Mr. and Mrs. Herio Careon and family, Mr. and Mrs. Pedro Mercado and family, Lourdes Carmona and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Annie and Buddy Gomez, Mr. Eduardo and Marie Lascano and family, Nelson and Lerma, Arnel and Janet Terrado and family, Edilberto Yumul and family, Mr. Ray Daag and family, Zach, Catherine, Carlos Sadsad and family, Mr. and Mrs. Dong Kapili and family, Mr. and Mrs. Alvin Kapili and family, Boy Lusung and family, Mr. and Mrs. Abner Mutuk and family, Mr. and Mrs. Maggie Arcega and family, Lourdes Macapagal and family, Mark, Michelle, Lila Rivera, Clarita, Eileen, Emeline Samonte, June, Ives, Gabriel, and Leah Samonte, Shane, Lance, Kenzo Bautista, Argenel Terrado and Lourdes Santos, Remedios Macapagal, JJ and Lotlot Palyasigi and family, Amelia David and family, Engineer Raul Canlas and family, Engineer Marcelino Canlas and family, Nilo Nicdao and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Maria Fatima Valenzuela, Enrique Aguilar, Roger Arceo and family, Christopher and Annie Gomez and family, Eduardo and Celerina Pineda and family, Alan and Alvin Pineda and family, Carol and Arnel Pineda and family, Sheba and Archie Pineda, Lovely and Annabel Pineda, Leonardo and Lutgarda Sanchez and family, Priscilla Sumido and family, Basilio and Tess Alvis and family, Neon and Natividad Corpus, Frida Basig and family, Maria Villena and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico Pineda and family, Puring Miranda and family, Rosel Pineda, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Mayor Eduardo Dimandatu, Arthur and Alice Pangilinan and family, Arce family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Lourdes Escoto and family, Timoteo and Alvis family, Ana Gail Barin and family, Paulino Malingas and family, Michael Maningas and family, Aniceta Gomez and family, Felipe Maningas and family, Zenaida Maningas Belica, Mr. and Mrs. Jose Guanlao and family, Corazon Dumandan and family, Donato Dumandan and family, Jojo and Malu Gozum and family, Carol De Jesus Labitag, Mr. and Mrs. Alan Zapanta and family, Rafael and Leticia Bungay and family, Fidel and Len Pineda and family, Niña Dumandan para king kayang birthday, Joseph Juan Florarin Reyes, Ligaya and Michelle Pauline Deirit, Lourdes Ocampo, Brian Cruz and family, Ashley Ann Dime, Giselle Dime, Adrian David and family, Dr. Victor and Doctora Monique Pineda, Irene Rivera, Rivera and Cuenco family, Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Liangco family, Rolando Vitug and family, Simon and Gwen Mangyo, Remy and Zenny Mercado and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rivera Cuenco family, Norma Parbo, Ernesto Gueco, Ernesto Quizon, Petronila and JP Santos and family, Jose Blas Carlos, Manalastas family, Ami Houston. Yabe tala naman pu king kekatamung panalangin anting kayadwanan da ri Belinda Timog and family, EJ and Earl John Capati, Rico Angelo Sabado, Maria Catherine Maglalang, Carmina Maglalang, Camille Ignacio, Maureen and Jay Manyalak, Rochelle Joy Manalastas, Pauline Daniel Manalastas, Muzi Karen Music Tutorial Services, para king kayang good health, Bernadette Lou Herrera, Clarita Emeline Samonte, Lance Kenzo Rustica, Andres Esmelita Asuncion, Felipe Sosima Maningas, Susan Mendoza, Alberto Mendoza, Nelson and Lerma, Arnel and Janet Terrado and family, Edilberto Yumul and family, Estabilo Santos and family, Jomar Jimenez, Adoracion Manalo, Grace Mutuk, Zairil Garcia, Aiza Maril Rivera, Doktora Catherine Abigail Galang, Krisha Aleli Galang, Joel Castro Jr., RJ Carmona, Karen Magcalas, Flora Palafox, Ernesto Estabillo, Edgar and Reina Parbo, Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Consolacion and Mendoza family, Christian Zapanta, Hazel Ann Viray, Benji Palafox and family, Angelica Joy and Nico Belgica, Gian Carlo Mendoza, Mr. and Mrs. Robert Manalang and family, Nicole Francesca Ronquillo, Harold King de la Cruz, Irizel Micah Pamintuan, Yoli Pineda, Raquel Cabiling, Reza Mendoza, Kimberly Pineda, Kathleen Nicole Capili. Yabe tala pu king kekatang panalangin para king malaguang kapaldanan da ri. Elizabeth Carreon, Joseph Rubio, Roberto Messina Jr., Ulysses Frades, Juan Carlos Di Macali, Flor Limpin, Antonio Barin, Roxy Zablan, Marvin Serrano, Karen Fernandez, Lordino Cuenco, Alan Esteban, Bienvenido de Jesus, Francis Gilbert and Mariposa, Caleb Mateo Pisante. Yabe tala pu king kekatamung panalangin para king kaladua da ri Erlinda Juan, Eric Roque, Gabriel Fe Olalia, Marlon Basilio Avelina Roque, Jonavi Swing Pineda, Honorio Rivera Pineda, Avelino Samonte Jr., Bonina Emilio Arclipedes, Helito Reynaldo Alain Kasupanan, Juanito Bacani, Gloria Carreon, John Paul Manalang, Mariano Mendoza, Benito and Francisco Lusung, Reynaldo Macapagal, Ernesto Supan, Urbano Espenida Jr., Beatriz Mutuk, Pablo Gueco, Eliseo Jr., Reynante Gomez Sr., Agustin Maningas, Maria Abelardo Francisco, Reynaldo, Emily, Jesus Balagtas, Virginia Bacani, Cirilo, Leoviligo, Uliana, Segundo, Felicidad Pamintuan, Pedro Liangco, Eduardo Gloria, Seferina, Raquel de Jesus, Vicenta, Victoria Asuncion, Aurora and Kitoy Puno, Venancia Dizon, Remedios and Regino Dizon, Abraham Sarmiento, Gregorio, Maximo, Oliva, Roberto, Belen Sigua, Agnes Lacno, Maria and Zet Castro, Felipe Pineda, Gilbert and Mamerta Galang, Honorio, Remedios, Alfred, kambe ra ring maldang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu. Iligtas mu kami, O Ginung kekaming Dios, ibat karing miyayaliwang bansa, tipunan mu kami bang ika ing kekaming pasalamatan, at ing lagyu mung banal kekami yang purian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a bengi pu kekongan. Makatipun tamu ngeni, kambe na niting Eukaristia, bang isundu tamu ing kekatamung kapagsadian king aldo nang kapiestan ning kekatamung pakamalan a Virgen Maria. Mananu na sanang panuanan at bendisyunan na ning Apung Ginu iting kekatamung pamitipun, kabang pangadi tala muna para kaniting katlung aldo, pangadi tala ding sablang mamuntukan, manungkulan, ding midinan upaya, lalung-lalu na ding atyu king gubyernu. Panalangin tamu na king karelang pamanungkulan, ing kapakanan da ring sabla, ya sana ing karelang parating pakibalak. Yagum tala naman pu kaniting misa tamu, ding kekatamung personal a intensyon at kayadwanan, para karing masakit, para karing kekatang familia, kakaluguran, kayabiayan, a ding sablang pikakautangan tamu lub, at makanyan mu naman para karing sablang magdebosyon king Indung Virgen, at makiagum para kaniting misa. At ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king mitmung katahimikan, mitmung kapakumbaban, manyawad ta ngening pakalulu at kapatawaran karing kasalanan a agawa tamu. Ginu, ika ing sukat ming panaligan, uling nung ala ka, ala keng akarapat. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, king pamanumpak mung gamat karing masakit, pawalang kakayap. Kristo, pakalulu. Sa, at antimurin ika ing mamatawad. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, ing pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu kaming lugud keka king kabilugan ming pusu, at lugud karing kapara ming tau, antimo ing lugud mu karela. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ing ari ngana kang Joab at karing kayabe nang mangatas a opisyal ning hukbu, "Lumibut ko karing sablang tribu ning Israel, manibat king Dan angga na Beerseba, at kuanan yong sensus ding memalen. Buri kung abalu nung nu la anti karakal ding tau." I Joab, binye no king ari ding numeru para king pangasensus ding tau. Ing Israel, bibilang yang ating 800,000 katawang sandatahan at biasang talan espada. At ing Juda naman, atin yang kapit nang milyun a tau. Dapot, kaybat na nita, apibule-bule nang David king e ya sukat pepakuang sensus karing tau. "Mikasala kung maragul," nganang David king Ginu. "Dapot ngeni, O Ginu, pagparalampu ku, patawaran me sana ining kekang talasuyu kaniting kamalian a agawa na. Tutung maragul ing kamulangan a arapat ku." Dapot, inyang mibangun ya kabukasan a abak i David anti keni ing amanung pepayabut ning Ginu kang Gad a propeta at talapanula nang David. "Munta ka kang David at sabian mu keya, 'Ing Ginu pasabi na ing anti keni, atlung bage ing yayaluk na keka, mamili kang metung a daptan ku keka.'" Inya i Gad, minta ya kang David at sinabi na iti keya, "Buri mung datang keka ing atlung banuang lawi king kekang bansang sasakupan?" ngana keya. "O buri mung tiplad kang atlung bulan, tagal-tagalan ning kekang kasalang? O buri mu naman kaya ing mikapesti kilub ning atlung aldo king kekang bansa? Pakaisipan mu at arian mu king lub mu nung nanu ing pakibat mung idala ku king mitubud kanaku." I David nganang mekibat kang Gad, "Tutung masakit ing papili mu kanaku. Dapot buri ku pang manabu ku king gamat ning Ginu anti ning impakalulu na tutung maragul kesa king manabu ku king gamat ding tau." Inya i David, pinili na king mikapesti. Panaun na kanita ning pamamupul trigu. Ing Ginu, pepabal yang pesti king Israel, magmula king abak angga king oras a mituldu, at ing salut mikalat karing tau. At manibat karin Dan angga na Beerseba, 70,000 katau ring mengamate karela. Ing anghel, inanyu neng pagpa ing gamit na king Jerusalem, ba neng lipulan, dapot ing Ginu, apibalak nan iting kasiran, at ngana king anghel a maglipul karing tau, "Ustu na, iyurung mu ne ing gamat mu." Ing anghel ning Ginu atyu kanita king lele pidadaran nang arewang Jebuseo. Inyang i David, ikit ne ing anghel a maglipul karing tau, nganang sinabi king Ginu, Aku ing dinapat kaniting maragul a kasalanan. Dapot deni, iting kawan, nanu ing depatan dang marok? Kaku mu ne ipagpangmasikan, uli nita, ing gamat mu at pati na king pamilya ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Maligaya ya ing taung mipatawaran na kasalanan at mipanupaya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung Ginung alang atrasu at alang kapamiraitan king keyang pusu. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Kanita, linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sablang kakung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning sablang kasalanan ku. O Ginu, patawaran mu sa ing sablang depat ku. Inya ing balang metung karing keka tapat, mamaus ya king oras ning keyang kaligaligan. Agyang datang man ing agus a masikan, ding keka tapat e la mirasnan. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Ika, Ginu, ing kakung kambilan, kakabus mu ku king oras ning kaligaligan, padurutnan mu kung kaligtasan. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Talakad ta pu. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na la sa ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing degula ning kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minuli ya king sarili nang balen, kayabe no ring keyang alagad. Karas ning aldo ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ring dakal a taung mekaramdam keya, at ngarang sinabi, "Nukarin ngan ibat yan at nanung kabiasnan ing mipagkalub keya? Makapagmulala ing daraptan na, e wari ya ing alwaging anak nang Maria, at kapatad da di Santiago, Jose, Judas, at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kayabe-yabe keti, at e la meniwala keya. Nya nganang Jesus karela, ing propeta parangalan de ring sablang tau, subali mu ring keyang kabalen, ding keyang kamaganak, at ding keyang katubale. E ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu inyang tumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. Tutu nang pigmulalan Jesus ing karelang keyalan kasalpantayanan keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing dalit a pakibat pu nganang mipapasyag kekatamu, O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. O Ginu, patawaran mu sa ing salang depat ku. Ulitan taya pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a bengi pu ke. Malyari pung pakisabi tamu karing kasiping tamu, magrasyang bengi keka. Palakpakan taya pu ing malugud a Dios. Minta ku pu keni uling nabengi pu, kaba pung atyu ku king kumbentu, migpapap yang makanyan ing kabetikan ating magmisa, ya pin i Among Nick, at ikit-ikit ku na metung karing kukwentu na napun kabang pakikiramdaman ke tungkul karing masakit ing kayang dirinan pansin. Uling nganang magkwento, ing kabetikan ngana, anung nukarin makatagulaling king Indung Virgen Maria, meging popular ya ing lugar a iti ngana pauli da retang dakal a masakit a minta keti at mipaldan la at mikinayap la. Anya pin ding dakal a tau ngana migugumguman lang pupunta keti. At tutu pin naman pu ita. At mipaintagun ngeni keni king ebanghelyung dimdam tamu, nung nabengi pu itang dalagita, anung nukarin pepakayapan na ning Ginu, pepasublian nang mebie, ampo itang babaing kayayagasan daya, anung nukarin tinagkil ketang imalan na ning Ginu tang Jesucristo, mipaldan ya. Ngening bengi nga iti, kekatamu no man pung lawen, aliwa naman ding masakit. Uling dimdam taya pu ing ebanghelyu ne pu, king ebanghelyu ngeni, ditak la mu detang mipaldan king pamanuli na ning Ginu keta karela, uling ketang keyalan dang kasalpantayanan kanu detang meging kabalen na. At marahil, meging sangkan itang linawe de ing Ginung Jesus anting ordinaryung kabalen da. At e da linawe itang daralan nang grasya ning Ginu karela. Nya pin pu, kening Ebanghelyo nang San Marcos, pisyag ne ngeni, pauli na nitang keyalan dang kasalpantayanan detang taga Nazaret, a amanwa na ning Ebanghelyo, ditak la mu detang mipaldan at apakayapan nang masakit. Uling kaybat na pu nita, ing depatan na ning Ginu, potang sundu ming Ebanghelyo, meko ya karin king Nazaret, at migdatun ne pin man karin king Galilea. At karin na gewa ning Ginung Jesus ding dakal a mala lalung-lalu na ing pamipakayap karing masakit. Amen. So, bang kanita pu, akit ya mu pu itang kuwentu. Pero aliwa pu ing ebanghelyu ing gamitan ku antimong reflection keniting katlung aldo. Ustu ya pu, katlung aldo. Ing gamitan tamu pung tagnan para migunam tamu, yapin ing mumunang pamamasa. Ing mumunang pamamasa a menibatan king kaduang libru nang Samuel. Nanu ing kaganapan kening mumunang pamamasa? Balu yu pu, asne pu kasanting ing kuwentu king mumunang pamamasa, kukuwentu neng Samuel kekatamu i Haring David. Pila nang aldo kanyan, ing mengalabasan, i Haring David, king mumunang pamamasa, yang pisasabian, iyang laman na ning istorya. Now, anting mabilis pamaglaguman king bie nang Apung i Haring David, i Haring David, metung ya mung ordinaryu i Haring David. Metung yang magpastul a tupa i Haring David. Dapot, pinili ne ning Apung Ginu i Haring David, ban kanita, ibat ketang payak, simpling kabilyan nang David. Yang mumuna, yang datang ing aldo, iya ing manungkulan anting hari. At kapilan ya mekilala i David? I David pu, o i Haring David, king pamangilala da kaya, ta megumpisa ya ketang inyang labanan neng David i Goliath. Ketang simpling paralan a nung nukarin uling pung kayanakan ya pa mu i David, anya pung dungutan ne itang higanting amanwa na ning Banal a Kasulatan a milaguan Goliath, ing depatan nang David, kinangwa yang metung a batu, at kaybat kinamit neng tiradul, tiradul neng makanyan, at mipukul ya king kanuan, mitomba ya, angga ketang apate neng David i Goliath, kapamilatan na nitang espada na mismung Goliath. Ketang espada nang Goliath, karin ya naman metabtab a batal i Goliath. At magumpisa kanita, dinurut ne ing kuwentu kang David. Angga ketang meging popular ya, kaybat ing hari ketang panaun a ita yapin i Saul. I Saul, a nung nukarin, anyang mekaramdam yang kapangandiryan, pignasan nang Saul ing paten ne i David. Dapot, ketang kuwentu, i David, matalik neng kaluguran ing anak nang Haring Saul, apin i Jonathan. At i Jonathan mismu, ya ing meging dalan bang kanita masagip ya bie ining i David. Uling sinabi na nung nanu ing balak nang tatang na, ngana. Anya pin bandang tauli, keta pung kuwentu a ita, kaybat na lang apikasundung Jonathan, i Saul ampo i David, ne po, dinatang ketang puntu na dening mitatanaman, i Saul ampo i Jonathan makipaglaban la. At ketang labanan, parehas lang mete ding mitata. At anya pin ing meging kalili na para maging hari, kaduang hari ning balayan Israel, yapin pu i David. Uling iyang kikilalanan da anting pekamasikanan at iyang peka-legit a pwedeng maging hari. Makanyan yang meging hari i Haring David, ne po. Iyang uling ala na mete ya i Jonathan na supposed to be kalili nang Saul, And so, uling matalik yang kaluguran i David, at i David yang masanting diling ating sikanan para manungkulan, ya ing pelit da. Now, in the beginning, anya pung bayu yang hari i David, talagang popular ya. Asne kasikan, dakal ya asasambut. But metung ya mung, metung yang simple at payak ing kayang paglalawe king kayang pamaghari, uling pakiramdaman ne pa kanita ing Apung Ginu kapamilatan da ring propeta. Dapot, atin ya pung dapot, ne pu. King kelambatan ning kayang pamanungkulan anting hari, meging mayabang ya. Medagul ya buntuk i Haring David. So, nanu pa ta, wa tutu, mayap ya, maganaka ya, masikanan ya. But eventually, ketang kayang pamanungkulan anting metung a hari, meging mayabang ya. Uling pane lang manyambut e. Ne? Pane lang manyambut king labanan. Karin ya ing umpisa na ngeni ning mumunang pamamasang dimdam tamu. Ketang kapagnasan nang maging mayabang ya i Haring David, pepagawa ya pung, pepagawa yang census, pepalawe na nung pilan la pa ring pwedeng lalaking ilaban king labanan. Dapot kingwa ne pansin ning Apung Ginu, uling aliwa ne pigagap i David. At pauli na nita, ne pu, anya kanung mimasmas ya i David, at ikit-ikit ne ing kayang pamagkulang, so, minyawad yang tawad, uling ikit na, e makakayap king metung a mamuntukan ing metung a mayabang. E mu naman makakayap para kaya anting hari ning Israel, nung ing kayang kaburian, ya mu ing kayang papalad karing tau. Nanu pa ta, to cut the story short, migsisi ya. Nya pin pu, nanu ya ing dalit a pakibat? Ing dalit a pakibat ngana, nanu ya? O Ginu, patawaran mu ku king salang depat ku, ngana. At yan ing meging pangadi nang David. At pekiramdaman ne ning Apung Ginu. Nya pin, mitubud yang metung a propetang pasibayu. And this time, ipayabut na kang David nung nanu ing kaburian na ning Apung Ginu. At nanu ing kaburian na ning Apung Ginu? Magdesisyun ya i David. Mamili yang karening atlung inapag na ning propeta. Muna, nung bang paburen mu ba ngana na manabu ka karing gamat da ring kasalang mu, ngana, o mika maragul a kasiran kilub ning pitung banua, o ing katlu, atlung aldo mika pesti king kekang lugar, ngana. Ngeni, nanu ing pinili na pung David? Ngana ning David, ngana, mas burianan ku pa ing manakbag ku king gamat na ning Apung Ginu a ipagpa na kanaku at nung nanu ing buri nang malyari. So, nanu pa ta, itang katlu iyang pinili na, mika pesti kilub na ning atlung aldo. Pilan la pu ding mete? 70,000. Karakal da ne pu. Atatandanan yu pu inyang mika pandemic? Inyang pandemic, metung yang maragul a aral kekatamu ita, e wari. Metung yang pesti ing dinatang. O itamu, atlu yang banua e. Ne pu. E ku balu nung miras lang 70,000. Pero lawen ye pu ing beyatan nitang gewa nang kasalanan David. In 3 days, only in 3 days, 70,000 la ding memayad ketang meging maragul nang kasalanan David. Anting mamuntukan. Nanu ya ing aral? Ing aral muna, ding mamuntukan, ding ating upaya, e da sana kakalingwan na king milukluk la, uli na ning grasya na ning Apung Ginu. At king pangalukluk da ding e gana-ganang mamuntukan, lalung-lalu na detang atin king upaya, e da sana kakalingwan nung nanu man ing desisyun ding mituturan, yapin ding keraklan. E pu makanyan, lawen ye pu itang detang ghost project. Kadakal a kasiran. Nung ninu rugu ding pakakalulu, detang alang akarapat, ila ring mituturan, pauli na mu ketang e mayap a maging desisyun. So, nanu ya pu ing pangadi tamu ngening katlung aldo? Ing pangadi tamu ngening katlung aldo, panalangin tala ring leaders, ding mamuntukan, ding atyu king gobyernu, maging ding atyu king pisamban. Amen. Kasi neng kai kakalingwan tamu ing pangadi tala. Ita sanang king karelang pamanungkulan, pamamuntukan, lalung-lalu na potang midinan lang matas a upaya king lipunan, maging lang mayap, maging lang mayap a mamuntukan. Itang potang gagawa lang desisyun, pakasiguraduan da na ding keraklan, pakinabangnan da itang mayap. Makalungkut ngening panaun tamu, e wari. Bala da neng kai, iting pari tamu, mamulitika lang mamulitika. Ali kami pu. Ing obra mi, kalupa na kami nitang propeta. King mumunang pamamasa, ing ipaganaka karing mamuntukan, nung nanu ya ing makaustu, nung nanu ya ing makamatulid, nung nanu ya itang makakayap. Atyu ya kanita king mamuntukan, nung makiramdam ya king siwala ning Santa Iglesia. Amen. And hopefully, makiramdam la. At parti na ning pamakiramdam mu naman, itamu pu. Uling ninuman ing pilinan tamu, lulukluk tamu karing upaya, bandang tauli, itamu naman pu ring mituran. Nya sung e ye pekapangadi, at kaybat e ye pekabalak nung ninu ing sulat yu, nung ninu ing pilinan yu, o, deserve taya nung ninu ing milukluk o pinili ye. Di ba? Samantalang ala yang patugut magsalita ing Santa Iglesia nung nanu la retang kailangan ilukluk, nung ninu ing kailangan pipilinan. Pero uling kalupa na ning kuwentu king matuang tipan, kalupa ning dimdam tamu keni king kuwentu na istorya na ning balayan Israel, masyas la buntuk. E la makiramdam. O itamu kaya keti Bacolod, makiramdam tamu? Itamu kayang magdebosyon king Indu, pakiramdaman taya, tandanan taya ing utus at sinabi na ning Indung Birhen. E wari, ketang aldo ating kasalan king Cana Galilea, atyu karin ing Birhen ampo ing Ginung Jesus, anyang kegisanan alak. Nanu ing sinabi na ning Birhen karetang atyu karin? "Do whatever he tells you." Gawan yu nung nanu ing sabian na kekayu ning anak ku. And that, nung nanu ing inutus na ning Ginu, ya ing depatan da. Nya pin ating milagru. So, nanu pa ta ing makiramdam, lalung-lalu na karing amanung makakayap ating kampanayan a mayap a bunga. Amen. At ini pu ngeni ing yampang kung pamigunam kekayu. Ne pu. Muna, pangadi tala ting mamuntukan. E tala pu kakalingwan pangadi. Uling masakit naman talaga ing manungkulan. At yung aning e gana-ganang tuksu a malyaring malyari, maganap. Agyang pung kalupa, ikit ye pu i David, mayap yang tau i David, nya pinili ne pin ning Apung Ginu e. Linya ne anting ari, uling mayap ya pilubluban, oneng mesaul ya bandang tauli. Ngeni, king pamagbayu na lub ining i David, bandang tauli, ne pu, anyang ikit-ikit nang David itang maragul a kamalian na, karin na pigsisyan ining i David. Kareng kayang manungkulan tamu ating magsisi, ating kayang tanggap kamalian, o pangadi tamu ita. Pangadi tamu uling ala naman pung imposible king Apung Ginu. Amen. Basta binurianan na ning Apung Ginu, midinan kaganapan. So, nanu pa ta, nung nanu la ring laman da ring kekatang pangadi ngening katlung bengi, e ye pu kakalingwan pangadi, e yu kakalingwan pakibalak ding kekatang manungkulan. Tutu atin tang kanya-kanyang bibitbitan a pangadi ngening bengi a iti. At sana pakiramdaman na ning Apung Ginu karing saup ning Nuan a Virgen Maria. Pero kayagnan da reta panalangin a makabusal karing pusu tamu, pangadi tala pu ding mamuntukan ing maging mayap la king karelang pamanungkulan. Amen. Talakad tamu. Kaluguran kung kapatad, makatipun ta ngeni keti, bang biayan lang pasibayu ring misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta king lubus mayupayang Dios, bang itugtug nang laganap king yatu ing keyang grasya at bie. Karing balang panalangin ning pakibat, ipakit mu ing kekang pakalulu, o Ginu, at dinan mu keng bie. Itamu ngan. Para karing sablang Kristiano at para karing painggulut at misasakwil king Ginu tang Jesucristo, manalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, o Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing mumugit king gubyerno, magtiyaga la sa at mibata king daralanan dang kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan ing masanting a panaun at kaunlaran ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, o Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing kapatad tang ala na ngeni keti, at para karing sasalpantayang memun na keti king yatu, akamtan da sana ing kapayapan a sidya nang Jesus karela, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, o Ginu, at dinan mu keng bie. Para kekatamu at ding sablang ating kayadwanan mipnung kapanaligan, malunus ya sa ing Dios at agad nang ipagkalub ing sabla tang pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, o Ginu, at dinan mu keng bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, o Ginu, at dinan mu keng bie. O Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan, a manyawad king ika mismu tiru mung aduan da. Agad da sanang tanggapan ing pakibat a magmula king maglapo mung grasya, at karing panalangin na ning Indung Virgen, mipakibatan sana ing kekaming kayaduanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, bang ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain a darala mi king kekang altar, gawan mung sakramento ning kekaming kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nga tamu ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Banal a Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ing mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman ipagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya sana king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano ing Obispo Emerito, i Among Fer a kekaming Rektor keti, ding sablang obispo at pari, at ding sablang pamilyang tinipun mu kambe na niting Eukaristia. Ganakan mu la naman pu ring kapatad ming pepainawa na, manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie, lalung-lalu na ding tahimik tamung panalangin a mete na. Tanggapan yu pu sana king maligaya yung arapan, pakaluluan yu ke ngan, gawan yu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposa, kayabe da ring apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan, maus ta ngeni king kekatamung Ibpang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu tang Jesucristo manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyampang taya pu ing kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngan ngeni, itamu ngan makisulu kaniting dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, at kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Pasalamatan taya pu ing kekatamung mass sponsor ngening katlung aldo na pu ning kekatang novenaryo. Iya pin pu i Mr. and Mrs. Emmanuel Puno at ing kayang pamilya. Kambe da pu ring anggang mig-offer adult diapers para king kekatamung Corporal Acts of Mercy a maganap king February 14, 2026. Bukas pu ing kekatamung mass sponsor, ila pu di Mr. and Mrs. Arnold Gueco at ing kayang pamilya. At bukas pu ing kekatamung i-offer, yapin ya pu ing alcohol. Dakal pung salamat. Ngeni naman pu, pabustan yung ipakilala ke at pasalamatan ing migmisa king katlung aldo na pu ning kekatamung nobenaryo para king daratang nang kapiestan Apung Lourdes. Iya pu ing kasalukuyang parish priest na ning Santa Cruz Parish, karin king Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Alang aliwa pu, i Reverend Father Jesus Jess Manabat. Among, king lagyu na pu ning kekaming rektor, i Among Fer David, kambe da pu ring bubu king Rectoral at Finance Council, at ding sablang debotos nang Apung Lourdes, dakal pung salamat king pamanimuna yu king misa at pamagdake yung makabaldugang omilia karing sinimba. Panuanan na ko pu sana ning Apung Ginu, kambe ning pamamilatan nang Apung Lourdes. Panayan da kayu pung pasibayu king piesta. Palakpakan taya pung pasibayu. Bukas pu, ing manimuna king kekatamung misa, iya pu ing kasalukuyang University President na ning University of the Assumption, alang aliwa pu i Reverend Father Oliver Yalung. Dakal pung salamat at mayap a benging pasibayu. Viva Apung Lourdes! Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasikanan mu kami kapamilatan niting saup king kekaming kaligtasan, kapamilatan niting Eukaristia babie mu ing manatiling panyulung ning tune kasalpantayanan king mabilug a yatu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Midaun ne ing Eukaristia, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.